Sui da, namai ge mi mâ tewchi mak ze bam lei su a gumbe program kedibe, anui gu fellowship ge nram ai ze bam mai ge, aige a hangge du pehibe pei bim zene program committee me ze du suibe pei de lei. Zai railangbe ge kiambe sam, mi kansunbe ziegene, mi katalambe ziegene nangnui kaheguibe lui ze, i sa pat la ku de lei, a dage i keda gaibe nggabe ziegene acheu lei su du. Nangnui ne i sa pat kai kaibe ge, ngking mi ze ngking gai ra, zai i ne sa wangchang lakbe nchui ramme, sa tau makbe ram ge du, i sa lu dezaine apau nchui ga tau ma lei kacheube ze pei nangnui ne achu du correction tew gai laube ze du i railangbe ne nangnui che kiam gai lei. I ne namai chuna sa rabe, mpuimi lam ge, i ne sa ra de lei. Mpuimi lam ge, namai anui cultural day wangchang le, bambe ziegene telung se, anui paupaime, anui puipeime lungtat tibe, makaine namai chuna anui rehei ge, mpuimi kebambe tak ramme kecheîne le sui ne sa gai ni lei. Railangbe tew ze, chuna rehei wangchang de ga anui, a mipaî ni ibe, mi telungme chu, mi ne kai nei neibe kai ze bam lei. Kagene, anui paupaime rehei ting, anui puipeime ting a, penui hechaiki gene lui ze kai rabe kai mak lei, kacheu lei. Mpuimi ne kelang tâtew ze, kelang zui ze tew lube ne, penui paî ni dakpat dai lu ze chizene penui paî ni kai lei kacheube, anui chî kei lei. Zai i ne railangbe ge mpuimi teibe kerua makchai hepaî ni, heteu heta gu chuna i ne sakeu gai nei lei. Aize mpuimi teibe, mpuimi ni tesu ni ne kacheu lei. Anui chi du chi, chi tei ze bam lei su du pe zi du chî mak ze anui kekieme du tei ze bam lei. Ga namai aipau de aige display tew gai ze bambe tesu ni ne, tesu ni ne, acheu ze ku lei. Chuna anui tei de ga anui ze heni teibe, nai ting a ngkang sup pe lu nei da, ziegene mi ne compose tew tesua gai, acheu ze mei ze anui ngkang sup ze tei lei kane. Aige pie gaibe ze photo di da, kecheîna gau kandibe ngau kancheime chi mak ka lei su du, mi kap ngkang, mi pi guang peirei, ge ngkang ze aipau ze tei lei ze, tesu ni ne aipau ze kacheu lei. Zai, aize helim ni, aida haimena ne chi za, chi da helim ni, aize, chi ze bam lei su du, i ne namai mpuimi gu kerua, teilia gai neibe ze, teilia gai da aize helim ni. Zai aize du paimang, chuna aide i teibe de da, aige, nggiang i ne ntui lube peireige, paimang, kangumbe, azangpeu ze paimang da. Aize pelit. Aize du, anui paimang kai lube peireige, ngau i rabe hang zai, tew ntip kai rabe hang, aigum ze keru gaibe, kerua de lei pelit. Aize anui Zeme gu heteu kesang, telatau, mpuimi ne teibe, azangpeu ze telatau de lei. Aize terim, anui kekieme ne du chi gu, azangpeu a ngau du ngau nzie ma, aize bam da, azangpeu ze du mpuimi gu teibe, terim lei ze, aize anui haimena chi kei lei, aize du mpuimi ne teibe kau heteu, terim. Zai aize heta da, ngki ta, aize, chuna ka, mi kangme ramme hangsangme kaime ram du lamui, aipau ze heta, ngki ta, kacheu da. Zai aize mesa ta, aige i tei ze lamui, azangpeu ze mesa ta, kacheu lei. Zai, i photo ram du collect tew wang kam lak ti, acheube ziegene misongga ze mpuimi teilungme kerua ram du, kai rabe bam gu rei da, kane i ne aige, changmuibe riage, i tew gaibe ze da, pemi teilia gaibe ze, zai mpuimi gu, paîngum kat kenu kai sakeube ge, paîngum habe kanggumme gu du, a dage photo gabe ze ni teilia gai mak ta lei, mpuimi ne teibe ze paîngum kat habe, chize du lamui leibe ze anui chi kei lei. Zai chuna aige i photo display tew gaibe ram ge ngaube ge, pe zi ku chamme mei, makaine i ne sa wangchang mak mei du, mi ku mi let, mi rok, kecheîne mi bam cham ziegene gum bam gu lei, acheu lei su du chuna ge, aige i ne haimena suage chi ra de keu gai da. Zai mpuimi lam ge kecheîne, i sa gai neibe ze. Tingte a, mipau mipaime, mipui mipeime, misua lungrai tat time rehei raime ting ge. Chipau ting a kahereube ting da, chipau ziegene mpuimi a, hekua liansam ze chu zi chu ze, cheutau, hedui tuak, pe ki lung kanangme ta tew rap leine mpeumi chu mak ge tew lu ze, hechua chu zi si chu ze, pe name je tinggeu kam gai lu ze, mang tat ra hangge, penui napeume, penui name chu gai de zena penui teleu teria lu ze bam leibe ze, anui chi kei lei. Chize du mpuimi, mpuimi tewbe ze, katemibe kau ma lei he. hereu lei, zai Hera ’ndam ruage du unique creature anui a he, ’mpuimi za ning mi ning ai ke lei. Namai ’mpuimi bamme zene aige anui ruage ziemmena misongga wang ra du ’mpuimi dang ne pat lei. Hera ’ndam ruage du chamcheibe, pengêudibe, peluibe lei Hera ’ndam ze. Aize, nung kasakeube ge, pa chu du chu zi, miramme sa du rai, hekualia ’nsam ze ’nrui kua gaibe ge, pa ’nsam ze chu ze, pa tâtew du, tew gai ze, pe napeume sui ra, pe napeume ki sui ra du pa ne pe dage pat lei kacheu lei. Zai hepui kibe kau, penai hepui kesiabe kau ge du kecheîne, ’mpuimi lam ge dam lui gum sa gai ra lei. ’Mpuimi kesiabe kau a, pe napeu ki kangge mei wang gai ze, pe napeu kidungme desiebe ze du, pa ne tew hak lei. Pa siabe ziegene desiebe tew wang chi lak lei. Desi bam, bamme dage du, desie sia ra pa ne tew gai bei ta lei. Kagene ’mpuimi kibe kau a, pe napeu ki siabe ge du pa ne tew tenai gai ze, pe napeu kiduîme dage, pe napeume dage, pe napeu kang, penui kak ge pa ne desiebe tew wang gai ze, tew tenai ze bam lei. Ze, ’mpuimi kibe nai kesiabe gu anui chi a dei. Chipau ziegene namai chuna anui rehei ge, haimena ne ’mpuimi kibe kau tew nei kam lei. Chipau ziegene ’mpuimi kibe kau tew kam ra, namai ke nama mâ ke ka namai ge mei mak mengia ne kekie da. Meikeu di ma, mina hangkia hangna runne da anui ruage. Aidega ’nchumai namai ge anui meikeube mai dezaine hepui kibe kau tew ra, anui du heka ke lei be ze mi lung ge chi tei ke lei. Zai, ’mpuimi za ’nsie ki teka ze du ku lei, kechîngme sam ge. ’Nsie teka kacheube ze, namai ’mpuimi â, anui chu lungkeu gaibe ki ze, anui ki sing mak lei kacheu lei. Anui ze lungkeu gai, anui chîngchu ze bam lei se du, ’ndaibe ge, anui chauram ge, chaurampeu nâu tew gu mei, kauram dei ge, anui mei tat kai meibe chî mak lei. Ga anui chîngchu ze tat kaibe ge, hesang kedeu ram tat kaibe luage, anui hesang pui chang ze bam di de lei. Chipau luage, anui hesang pui chang ze bam luage, mi â hesang ram ge mei gai di ze chipau kelung pui chang da. Aidega mi kelua name mei, mi chu chime mei ze namai kat mi ram mi mei gaibe keluage tebeitew gai ze bam mei chigumbe luage. Penui mâ ge ’nseu gai ra ga. Penui gechime, penui ze chime dung ga. A gum bambe luage, peram na ’mpui, pe kelua na ’mpui, chi hesang ram ge mei gai beibe ziegene chime dage penui hela wang ze. Chizang ’mpui zene penui dage sau gai ra hangge tewsak ra teleu gai mei, penui zei bam hang teleu gai mei. Chigumbe, ’mpuimi dage ngau lei, chize chipau ziegene, keta leine, chigumbe ku ruariang mai, ’mpuimi ’nsie teka de lei, ze kacheu lei. Dau nei dau lakbe lua, mi hesang ram tat kai ze, chî mak ze bambe luage, mi kelua na ’mpui mei gaibe bam ziegene, chizang ’mpui zene, penui ze du tinggeu gai, penui ze reu ra tinggeu gai, a gum bambe ziegene, ’mpuimi za ’nsie teka lei, ze kacheu lei. Aipau ze du, anui chize lei ze hepui kibe kau chang sing ra da, hepui kibe kau a, hepui siabe kau a, peram mename wang gai ze bam mei se du tinggeu chi lak ka, kane hepui kibe kau ne chize du, chigumbe ta du tewkeu gai lei be ze du anui chi ke lei. Zai misongga ze anui, sa ra bam gu da, kale su i keda gai makbe ziegene, aipau de kecheîne leu su sa keu gu de lei, a sui de.